Gagaifo si mai whaafonga I telefou a le radio Samoa. Ua whaongai leo I saina neti ma spray mo iniseti, whapefo I ma drones te te atua I namu o loo whea vea ia le siama, po le vairusi o le chikungunya le ua awhiai le whaita wafe o tangata. O ripatia mai le CNN o le whaamtaranga mai saina wa sidia le fitu wafe, wa awhiai le vairusi lea se ia o mai lava le asona nafi, e ma tele lava le tu I sautere ai o Foshan I saina le to tele I tangata awhia, tu sare ma le se lau fitu suru kilomita mai Hong Kong. Whai mai le ripote, fōringa o se tūranga ese lea le mawalunga o le numero o tangata wa awhia le vairusi le nei o le chikungunya whaamawina I saina. O le vairusi e wheawea I ele namu, ma ua ta ua o aunga au fiei le Faiva ma le tinga o so onga o le tino. O wa ia iata I lunga o televisia saina, le au whainga ruenga o lo spray no fuanga whaitele I a ai I whanga iniseti e whapefo I whale o ainga. Pairo fo yo ti munga ma mafa ma le bevela wa tiri whaatetele ai le pepese le vairusi ma wa whaingoa ai ma whaonga ma drones e sa idi ai no fuanga o lo whaapuna whana wainamu ia whaatama ia. Pairo fo e leo e ono whaasalaina tangata e le whaamaina ma sa ese vai mai whafo lato whale. O nisi whaasalanga e ono au fiai ma le tape ato la lato e le tise pe a whaawau pea ona leo sta ia whautuanga. Ona o lea vairusi wa tuina ai ma se lapta inga Amerika I ona tangata ia whae tete pe a whai e whaimaranga I saina e mai se rei tūmalo o Guangdong. Sa whaingoa o ia nisi o se tinau pito I leanga I Australia, peitai, a tonu wa suia manato le to tele si tinai swafa ia Kathleen Forbeg, le ua o foi natu na iai le malo Australia le 2 miliona o le tau I o le taimi umi sa wha anofo sa lai le wharepuipui, lua sfurtau sanga I le matau punau fiai. Sa wha maunia morianga o Forbeg, e le maririu o siana whanau e to o whae le lua afe me le tolu, e na toi wha sa loto le lua afe lua tolu na ua iloa I ilo ilonga, e ono fōringa na maririu ta maiti se tūranga na awhiai, lo la tau soifua manoloina o le genetic condition e pe ona wha ingoa ai. E manato nisi roia o lea tina I rimas futwaru tau sanga e na te ono mawaina se tau I tupe tele e o ile se 10 miliona ma wha mawina I le tala wha soropito Australia. Pei taifai mailo I a Fallback e na o le 2 miliona na ofo ane le malo ma o se tūranga le tala whenga I tele. O whatanuina le presidente o Amerika Donald Trump le whaamawai o le whaalurunga o le Intel o Lip Bhutan lea o lo lipotia matua ia e whaapea e iei ona so o tanga masaina. O whaamataranga a Trump I le mata upu lea sa whaiei runga le upenga te whaelangi o le Truth Social mai se tusi le basa nei le whaatonu o le Intel o whaelo atua I nisi o senatoa nisi o lipoti na haria e au fiaitan maana inivesi I saina. O whaeroi ripoti ma le 9 News o shares a le company lea le Intel na tāpunia lea saranafi I le 3%. O le company lea le Intel o lo whaamawina ro na tau a whai I le valu se fuluono piliona tala Amerika. Whai mai au le Avea Tan ma CEO o le Intel, sa ngarua o le Officer City po le CEO o le Cadence Design Systems ma o se sui whaavai foi o le Walden's Catalyst Ventures. Ma le Pasifika le Solomona wa whaeroa le pāremia o le Solomona Jeremiah Manele e lua se fulutasi atunu una fōa iatu ia ni fōa I po donor countries e awhiai Amerika masaina o le ale wala audiaina I le whonutanga tele a le Pacific Island Forum. O le Solomona le paanga numeratasi a saina le Pasifika ma o la tau leo le atari mano le whonutanga le Pasifika ia se tema. E tolu atu motu Pasifika i eiso o tanga whale malo ma Taiwan, ai leo saina, ma ua iei o rato popolenga e ono poloka ma iei le awa iato sui iei le whonutanga. Na whaeroa le pāremia o Manele le pāremene le Solomona, ua whaia le whae ungana na kāpeneta le alea au fia le paanga ia whaatara noa le Solomona I le whono ona o le tausanga rei, a wa o le a whaatino aisa I loironga I patino lava I atunu o le Pasifika. Pa mai a ia wa mai a whaeroa le whae unga I taitai se fulwalu le forum, ma ua sau noa sui mai le tua ngai le Solomona, o le whae unga o se awa noa ua matua I misia mo atu moto le Pasifika e whaeroa iai, manisi e ono fōa I ane ni whesosoani mō lato atunu. Pa mai te veida New Zealand e wina o Australia, Amerika ma New Zealand isi paanga o lo o awhiai I paanga te tele le forum, ai e le o awhiai fo I Beijing ma Washington o se vaenga o le akulupu. O minista o le vai whafo le forum o la whairoa I se whonutanga
I fiti I le vai so fou. Ma le tala muli, wa man malole au soka Samoa ia Tahiti le ta'alonga mātaina na whaia ia pia, wa tolu wai ana manu malo I le pulu aolo tau sinio ai le OFC lua whenua rima, I le vaenga tama I ta I lalo sifuru anu tau sanga le mātua. Ta ua le reida New Zealand wa maua le avanoa le au lea tama I ta I le semi-finals, I le wa malo ia fiti le asunga fua, ma sa iei se whaatua I ta'alonga o no winga lolo wa le tau. Pa I lua le whaia aonga le awa Juan Zhang Uria, wa sauni nei le au mo le semi-finals I le asunga fua, ma o ai o le ta'alonga le au Samoa tasi Tahiti e le ai. Tala ia le radio Samoa mo le nei fo iaso manuia tele le whai unga le vaiaso soifua. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vaiaso. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Salale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole Keisile Omega ka Ole Casa Beds and Appliances, ole tali o manaonga, I oloe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga nga o si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini ta lava, telefoni fe aviai, maisi. A few ane loa ili whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua lua lua, lima whāwalu, ovalu selau, lua lua lua, lima whāwalu. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Party rock! Yeah. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Ayatu ipe ayole fatifa mai o Oliva una tata amase solo llevago Tasila ba ole mate ile me ufo mai ya Ulupe ole fanua ufia a ai Wa wala ilo tona ngai lua I
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Maintaining some things I see. Even if I eat the best thing you see now. Oh, man, you know my money, I get some. Well, my money, right now, I am see. Maintaining some things I see. Even if I eat the best thing you see now. Oh, man, you know my money, I get some. Well, my money, right now, I am see. If I'm in trouble, let go. I see this secure. If I eat it, I'll kill him. Sound, oh, man, oh, my, I know. Let go. I see this secure. If I eat it, I'll kill him. Sound, oh, man, oh, my, I know. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my orima, do my ibes. My chemba na ike. Faiva my love oma, my boo won't bless. Money my love, my lenny my life. Love was so right. Do my orima, do my ibes. My chemba na ike. Faiva my love oma, my boo won't bless. Wafuli oe nue, nue, nupa
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. shuffling. Come da tocca picchita va bene. Se tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave I love you. Faccio lungo mai che ma non so che fai mai fa male schifo. Fa mi vuoi mai solo non ti e passa come si fa e le no ma tu ma le gioia in da poi va o ma messo le cago che le ngai ai che sol fu ma lo in au so amore para lei due anda vale mai becca magari e le vai a ma sia le ho con le fa para lei anda vale mai becca magari luna vai là passa e fa
DJ. DJ. San malo nga nga
shuffling, shuffling. By
shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Take it. Ma'aina o tutono lepa Suwaiwa o ma'osenea Te ifo itama boloa A o tutu o la tota tolua Lea iso fa'aloa Aiwa ifo si ifo I ile masu Ai lai su e oe lo tonua Ai iwa fai una ale lo o matu Wa esi mamai I beselea Wa esi mamai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa esi mamai I beselea Wa esi mamai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Ngalo fosi aufana Ai ua malo le tupunanga Makua melele I lepo Le ai lava maso malo Ba ai I whaingala o mai o siwe E le ai lava maso pea Wa te I lava na o oe le siwa Fo I le whane whāpua I le toea Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Ma'aina o tutono lepa Suwaiwa o ma'osenea Te ifo itama boloa A o tutu o la tota tolua Lea iso fa'aloa Aiwa ifo si ifo I ile masu Ai lai su e oe lo tonua Ai ua whai una ale lo o matu Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Usolela susulu mai ma o mana tuai La u Samoa le nu'u o te nofo ai Pe fa'a pe fea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia I ai
la susulu mai ma o mana tuai la Samoa le nuku o te nofo ai pe wha pe whea na ngalo atu o e lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai hangi mai se matangi e momoli atu ai hoku alo faila o Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai hoku alo faila o Samoa matalasi o aolelea fa'asolo-solo la foia o na paolo lona sami i'ila pe asulungia e le masina pe fa'apefea na ngalo atu o e a imita Samoa o le penina o le vasa pasifika hangi mai se matangi se momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi Matsangofie, le afi pe asa vali lona la lele ma folinga e filanua i pe fa'apefea na ngalo atu alo ingoa Samoa o le penina o le vasa loloa hangi mai se matangi e momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi hangi mai se matangi e momoli atu ai o alo faila o Samoa matalasi. Ia le nā, le siu whawhonga māta ngō fie, le sā lani alo, ia ma le fionga, ia le sā i la lio tuanai. Whatuina fo le nā pese tā ua tele ma le māta ngō fie. Ngō whaengoina, angi maia se matangi se imo moli atuai. O ua lofa nei i lau Samoa mātalasi, i le whamna tuina o le te wila, o le lātou sama. E se le tā ua. O whatunga ma pese au mai ai, ia mo onga le lei, ia ma mawhau whaunga foi o mea sa whai le nāwai tau ma le rātou sanga. Whatalofa ma le ofolofa i a te oe ma le nganga whiwhia, ma le nganga whaafitai, le nganga whaaloalo foi ona o le nei awa doa tā ua, ua whai e le tua le lau lau. Tātou te toi wheilua i ei foi i lumo le nuu e le o tua le nuu i le mea ta tanu o i tangata. Whelua i fo i pu e o manu e le o pu e o mala, wa tele ai tala i manu, ai titi i mala. Awa, o le a lava ngai o inga le tangata o wha songa o le au,
o lava singa ma fuafuanga alu mamau. A le o ngatasi ma le fina ngalo le atua. Ia, wana o se foe fae e le tau. Ia, ai vi ia le atua i lo na anga le lei. Ma lo na alofa fa baoni e tau mulimuli pea ia te oe mau. Ia, ai ua fa tele gese ai lo na to sa. I le kiri o lau wa mio pa a ai oe nale malele ma e makako uma. A le fai mai polonga le upena una sa mai. Ole le atou sa vea wa mu fa solo a toa le atunu u Samoa. E oa i tua i le pāma fanga ma vavau fa koe a e. Io e fai mai wa mu fa solo a toa le mea. Ia faku ia sanga ko a anga pe fa mu a toa le mea. Ia, aloa fua ai lau ua baua. Ia, ma ua sufi fo i le lofa ma le anga le lei o le atua. Fai o le te mai le soifua o le atunu. Ua tā walunga ai Faiva, manganga ifo ai foi. Ia whaasonga le tangata. Ia nā la usu le tai au ina ua ngā e foi. Leo soa e o le la. Aftai le tua, sa ofa la le lei, i lo wanga le lei ma lo lofa. Ia Samoa mo na tangata. Ia me se fo ia te au le au ona nei. Ia le kele o le mea o le ngasu ma le mea. Pisi atu i whai ane le mea le whaalave lave o le maliu mai Samoa. O le malanga mai. E le ma whaiuna tu ua. E mau whaalave lave. Whaama sinonga. O whanua ma suafa. A wapio o mea whaama sinonga whanua ma suafa. E o uma i le atunu. A wa o le latu wa ia te taula na e pui ai ia mea sina le atunu. Le ngata i suafa o ngafa. O mea ia ta o langi soifua. O mea sasao. O mea moni ia patino i tangata. O latu ngafa o ele o suafa. Ia whapena fo i mea tō tino. O mea sina le atunu. Ia, ai. I ri ko kilikili o ili meo le whaamsinonga o solinga tu la fono. Tele atu tangata le lei nei lo o tangata le anga. Ai o le whaamsinonga o whanua ma suafa lena whai i ai ia. Te unga fo lele mana o e sui le whaavae ma au mai ma pili fo na e tolu na o le masa o le toto le be mauhai. Ma tātou misa, ma tātou vevesi, ma tātou whetau wai, ma si i le tau a lesinu u lesinu. Si i le tua oi. E ri aonga. Lalal na e tau e una matua mau popo le lei. Ia whaamsinonga a le atunu. Ia whatalofa ma whatulou i le tawhatolu o le tātou vāna nofo. Pa ia ma mamalu whaale malo, pa ia foi ma mamalu whaale anganu, whaale atunu. Ia mawalunga se vi ingo le atua e si ana au auna ma le ainga sa le vi, i whata whaitaulanga e fia. O lo o tāpua i mapuna wa i ai ia le atunu. A mese le au whainga luenga. Ia ele ngata lai le au whainga luenga tala vau o lai ngā lulu e le teimi le neima nā i o lātou whalatua. Ia e whapena fo i le toa tele. Ua malolo pensione mai, malolo retire mai, malolo manu malo mai le ngā luenga le atua. Ua toe taliu mai i Maota, taliu mai i Whanua, ia, ua mātutua lo lātou soifua. Ua sina le ao, ua whaile mātio ata, ua tau to o mai. Ia, ona o lea. O le soifuanga, sa tu i nātu. O le tau o suasuina o le ipuvai o le ola. Ia, i le teimi o le tala inga o le finangalo o le atua. Ia, malo whai o le Faiva ia te utou, whai whi au mātutua, malo lo, manu malo, mapu maia. Ia, se i o bailisi au ri i e whai ke au kou whi au. Au e fwere whai whi au o nofo ma mawhau whau. Ai, o le wawe e se atu ia le tūlanga mamalu sa i eile ngā luenga le atua. Ua taulo fwoi ona sui a upenga. Tango au loa i le to'o ma le fwoi. Whai le suafa matai. Ia maalo lo e tausi le ainga. Whai upo le nuu. Tausi le i tu malo. Tā ua le na. O me alofa ese le atua. I o tātou tangata. Whamalo la. I ta māmalo lo man malo. O a ole tele o
o na ia o wo fai fe au malolo man malolo fa fonga mai foi ia le sunga le toi ina malolo ia ma mea tanielu ia fa pena foi sio matou uncle ia masulu taito ia fa pena foi ia le fa so le tala lei au va o tele i la tou malolo ia ai mana tua le lei o tou nei ua malolo man malo mai ma vea fo i ma poutu toa lava o ngaluenga o tou o lo iai le sosia e tu atu iai le ngaluenga ale whaife au fau le tala vau masiona whale tua au le le o lae whaapu maka iki whapenge i eiki a kongo ma o au tu ia kou ke whapenge a soli o tou me whai pola pui pui le ngaluenga pui pui le whale tua pui pui awa pela i titi pe tala vau o ia o le tina o ngaluenga e tina i ei o tou ia to ina matua ia o le ale me tupu e tua le whaife au fau malo na whale tua ma le la ngaluenga e le whaife au malolo malo tu so i le ta o toa i le lomi fifi loi o le tusi lomi fifi loi o mea o masa tutupu le ngaluenga e le ia se tali e le mawhai mani whaafi tauli e le mawhai ona fo i e tamasa sa o i wa fo i mai le ngaluenga sa tupu fo ia i la tau ia ma la tau manu malo mai ai ia i le tele o whao susonga ia matulanga le manuia sa tula i mai i le teimi o le ngaluenga ia le ua malolo manu malo Patalofa la i le pa ia maulunga le tunu o lo whaafonga mai. Ai o i tono o ta vale, o i lunga le pasi, o i tono o le train, le nfuafi, ia o titi e fo i lunga le loli, ia o alu fo i le meo le upa, ia po le taxi. O le alma utup, o manawa ngā luenga, o ta o lunga Faiva o Samoa. Ma o se e fo i le la, i le nofuanga i le i tūlangi sifo, e mapu mamalolo i ai. Ia se i au lia fo i tae au fo i le upo le atunu e toi oso fo i le la. Pamalo i ngā luenga matiute, ia tu ua vanoa ma lava papale i lunga le ala tele, a wā fo i o i e oso i le mele fee, ma le ma e a o le mele tangata. Ina ua le o nasai mo kauso ai fo le si vale lang ka vale. Ia oso loa fo i malo fee, malo foi fa vale o ila to ya ku ya kluli ma ile vatu al fa tu ya tu al watu mal palau vale de fase fulu kilo kala mal ma fol palau vale ia dale me tupu lua lo vale lunga le wala tupu lo mal pisa pakka fa le lota vale ale au vale ai fa fusuanga ai mata mo po e ata ile si au vale ai poloka a tole au le ala na e tu ile ata we ata wala vale tasi lungo le au le tele ya au ti ano ya wala mele na e tupu le tele o taimi o le mele road rage Ua le lava papale o le ono sai, si tama i mea lava fa le tonu, fa atau waa i lunga le, ale la pai fusuanga, ka loka koe o kou le weekend. Le ai a toa se ao ngā, o le neiva i aso sa tu o te malo lo le ai masa ili matangi ya mo le malosi, sa ili malosi mo le vai aso fau, ia awa e fosua e le loku fu i kai au. Kari e me si au vanga, ioi. Ja, lunga le tātou api o fōlinga, le Facebook page. Ja, whatalofa i hati. Oi, lo mariu mai, mo lo a fiu mai, lunga le tātou api o fōlinga. Ja, e pei o na iai le tō tele o uso matua whawhine. Lea umua mai i le tamai tai. O Maureen Tufele, tālofa Maureen. Watching you, le ataua from West Valley in Utah. Whatalofa tufu le stete atoa, Salt City, Utah. O sa ofitalai ma sa ofatasi ma Maureen Tufele. Ia, malo, be auto baba ko e se le page Maureen, e se vole page ala ua fatasi ma sion tolu. Fa fo wina tanielu, ai si mo si ngame si, yo se fatu la wano. Ia leu so ya e South J Moores.
watching you from Sydney. Aloha from Sydney. Ta alofa lava uso, wa alo le ngā lue. Paulo tangata e lua vai aso whamanatu ai mawhai celebration mal pāti o lona aswhanau. Le sunga ia e Sau J. Moores. Lua le vai aso la vai whai le celebration o le onos fulma le lima tausanga ia whawhia. O le nale ua fui. Ua pensione ua ma le full pension al toina. Si Vale Pasesa, talo for love watching you from Long Beach, California. Oko kai talo fai. E seta tango mboa, whapea foi polonga leu pena unasa, alo, tai ngā luenga le lei sa autou whianga iai le nei aso, ia, male wha moe sa wha mali eina oe. Ia, ele ngata foi le nai le tautua le radio Samoa, ia i istangata. E whiwa, e i ave pasi e whiwa, ia alae pipi ile mele i e phone le talinga. Tuul mal i transistor radio i polo telefoni foi. Ia ngā āluali o le pasi kaula vea le pasi a lae, o ngā lae whalongolongo mai. Ia, tau te oe po mori oe le tau whale ina ia taunu umale saunga le mu. Whatalo whapitoa, ta maam tina mātutua, ai o la ufautuanga ia te utou ia usumatua whawhine, paanga tō tino le ia tau sa vea ma le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel. Press the like button, share our program, leave me a comment. E se lo fifi e whaitau au tau tustu singa. A wafo o tau tustu singa. E whailoa mai ai ia te au le tuainga mafau fau le ia te oe. Le tuainga whale tangata le te iai. E loa iau upu. E loa iau tustu singa. O le whawasenga ina o au whai upu. Pe tuu la loa au foi upu ma vo ele ni koma le se piliota fatu e foi it's enough for my I never pena the analytical skills of knowing who the person is, who wrote this and why did you write this and who said this lalmena la yona fa lele mafai le na fa upunga ta ua ile na te loa i le tangata. Ia, whapena fo i lona wā. Ia, o whele whale tangata na whau mai e le tangata lea. Te wawa ai i upu e whau ngā ina. E whapea la o kou ere maua i oko. Ia, e te maua i fo i ima tangata whawholinga. Atalofa Sefo Nicolao, ma lole soi fo manuia. Aftai o leo o tātou waulia le asfareile. Lima aso le vai aso tātou te whaafasanga i ai ile ngā Gagaifo Faiva o Samoa. Ia na o umale e tā whao mamalo lo le whai unga le vai aso. Ai toi usu maile i atou o savea. Ia e palu le tātou lau o le tāno awai le aso to nai. E mawai le sao, mawai le ata, le haima se mea pio pio e te mawai. Ngā alo aka e ea. O toa la titi ta alofa malo se fu manuia le tua fafine po le fale tua fo ia loa pa mani. O le lua vai asu taluai fata o tueva ai ia le isi o tua fine o loa pa mani. Malo va vai atu ai. Ua matua veveni mai ala fau o loa pa mani matua i au le lei. Ese mai le lua le tolu tau sanga taluai. Sa o masani e mo ova ai a pa mani. Ia, malo loa, malo le ngā rurui whaftai fo i langolango mai i le tātou polokalame. Tūwhal tātou polokalame, share our program and even subscribe to it, to any program of Radio Samoa. Ina ia wane e misia fo i a polokalame le a tau sa vea. A wā e tele mea fo u te whalongolongo iai. Tele fo i mea o ngai tele i loa, ma e malmalama iai. Tele fo i le ngau sa a o loa, ina no fo so vea e wha malma lama ia te oe le ano fale ina ia no fo fale ia sa tu ia maa le vaenga se o lava le tu la fono ia ma tu la fono fo wha lotu i fale o le leia te nu ma le nei malo ua tātou no fo manopia i ai ma fio ai Samoa ma ta ua ni usila o se tātou a inga lona lua our second home from home ala vai te mi fo lele tātou o mai whame o tātou tātou te
a inga lelei, tangata whenua ma tangata Samoa. Ia ma le wa ai tasi lea na tātou o mai e. O mai lungai South America, also mai Java, Indonesia. E mai ama whaato ulu atu tangata no nofo e wha tangata ia nuu. Ma lea motu. O mai lofo i tātou I Samoa, tu o I tātou a saupea le fō lau ngare wa ale na. O le te waka, sau e ale wa ale na. Se yo o mai ina maua ele nei. O walo tātou tu ngā tala na whai mara wali ia no mai. O e su e i ngākou lau whangu, a maua ngō wala au mai la ia mākou wasia sia. A kau ngu o mai. A kuri kākou I mai le makai whau e maltūn. Kuri kākou whi mai, overstayers. Pōna wātu fo. Le māli o le nāwa I tau. Ia kopo Emmanuel talo falava malo le soifo mria va tai ia le mafuta mai. Le unanga ma le tutua ale si ufonga o Samoa. Tamam tina matua fa talo fatu. Ia wa umi fo I tala wa fo I o le aso fareila I o le aso umi. E ala no fai ngoa o le aso sili na umi. Tusa o le aso le nei e tutu ai tangata. O tangata fai ngā luenga. E wha tele ngese lana savali. Ona ua wha pēr o le aso fareile, o le aso muriburi o ngā luenga. A wha tele ngese la lau ngā ioi po, lau minoi po, lau savali po lea, o lau tautala, o lau pupula, a malau, malea miua la leo le pula so o le wati. Ia na wha pēr nā fo leo na tūmo. E te tūlo fo I male vai o le wati. Wale minoi, aisea. Wale fo le wai loe le waki e wai le mingoi fo I maue. Na umia leo na tuli se I tūla. Ma tuli le taimi. Ia ma vai fo I lava lau ma fau ma lau tino. Ia rena. Fatalo fatu. Ile a fionga ia ita o te mai. Ia o le tamamatua le nā o le musika. Le sunga ia Elvis of Samoa, waite le talu. Ia awhapea fo ia si o tua fine ia emeline. Ia ma le fionga fo ia tau ili pe a whafonga mai lunga le ana tele. Ia whai maalia lo tau sai na ia tau nu umalmanuia. Ia awane iai ia se tūlanga e whale tonu ai. Ia pela vea po le alava le mea. Patalo fai I le whanau. Whamalo ta maiti wau te loa. O le to o tele I o leo. O ta maiti a maiti le tupulanga le full fast, full lima, full ono. And it's a good sort of way to get away from your peers itself. And I think it's a fine and healthy personality and behavior to actually listen. A while te leo ba tu e whemai te lori isavea. Le ataua. O le mea mai tauina le mawhanau. Whato o le ba tu o tamaiti. Mai, sful wha, sful lima, se ful ono, sful fitu, sful valu. Whato lea. Ai lea no pau o ba tu e tala noa mai e te au whemai. Wa sui a I le mawhanau. E o pe tu ua mai le onga o le ma te sa nga I ma le TV, ba wawa I atu I atu oe. Ia pe ma te tali e, ia ana whai mai leo tamaiti. Mom and Dad, why are you laughing? E pe o I grandparents, why are you laughing? What is that guy saying? Ia, wa mai la, ia nai ta mamti na matua, wa masani le ia a matu whanau I atu oe, marau porkalame, ia me se foi, o le whaonga ina o le ngangana, I le ngate le ngangana Samoa. Ia e whapena fo I le ngangana Peritania. I teimi uma e lua, ma so se teimi lava, ina ia manino malama ai. E o mai tutu I luma I le TV. O na whalongo la ia lea o whaonga le ngangana Peritania, whatasi ei ma le ngangana Samoa. O na oso lo la ia leo le, o le intalesi o le tama, ma le teine, ma whailo I le lau tama. What is this guy talking about? Interesting. Ia na nofo le nama mata ma. Ia, e tā ua te le whaongai no le ngana.
ngana umaelua le ngana Samoa whapea fo le ngana Peritania. So soni ia tātou whanau. Ia whapea nā fo ina i o tātou tamam tina mātutua. Tele ia o mata upu lave e fia maua i eise maninonga. Ia male wha mana malamaina i ona i tū e whaingo fie ai i le wha o ngā ina o le tātou ngana. Whatalofa ia le lua ave sa tupuola, ta le whalava malole soifua mnuia, ia o te ilofoi. O le telo o teibe a siasi mai ai ia o tātou a inga mai Samoa. Ia siasi mai ono o aso whaapitoa o le tausanga, whamina tuina o ni aso whanau, ia o se aso tāua o le whaipoiponga, o le sauninga o le sakalameta le whanau, ia ele ngata fo ili nā. O ni sauninga fo i whaamanatu, whaapitoa, i lea tausanga, ma lea tausanga, lea ainga o le kalesia, ma me whapena. Nisi foi, ia e anga i mai ona o le saili ili matangi, wa ai o le fo mai, ia whapena foi, ni tongi fitinga mani mea whapena. Saili ili matangi i leata mamai o fo mai, i le nei atunu, wata wala mai ai sina poto whapena o le atua. A lea ua whaamnia i nai, i alo matama whanau a le atunu, o lo o lato ngā lulue, i le matanga luenga le soifua maloloina, whale mai, whale o tangata mātutua, ia, ai maise o le whale pepe, a ea. Le whale pepe ma le whale o le soe saa o le ngase whailele, po le whale whailele, maternity ward. A watu le whamalo, ia li mtu mai tai fua mai. Ai maise fo i o li mtu mai tai tausi soifua, awa o le vai aso le nei. Ma le vai aso le na sei ma vai atu nei na amata i le solo te es fulu wafi. I le atu nuu atoa. Industrial action and a strike by the nurses all around the country. I say, te ofo u le whainga malo so whaatasi lele. Alal mele koe kakao mai lo le leipa la tau e sau e whai. Sau ana watau ina ia sii to tongi o foma. Tangata ni tau na whai ele mena, ele ngata i foma ia whapena foi. Ele au tausi mai pasi, ia po o i la tau foi o tausi soifua. Tangata ni te lofa la vai ai malatu ngalwenga. O foma, tausi mai pasi, tausi soifua, whai a onga, leo, o i la tau e ngā lulu le wha le leo a wala, infrastructure, kon kalate e fawfale, o le au ave lodi, le au ave pasi, le tele i o ngā luenga o lo whaatino e o tātou tangata. Ia mise fo i la tau, o lo o iai le ngā luenga lea, o le tausi soifua, ai maise soifua mātutua, disability, ia, o le ale me fai. Le fo na ave ese atu nei e. E New Zealand te vaenga e tusa ma le tolu se fulu miliona. Ave ese atu mai tangata ia le ale o na halu sol te e. Ngai a wha fonga le e le mea le maamla malola. Fea le mea le wa ave e le mea. Ave wha puta ai e le manava. O le paketi e le atunu. O na ave le i fea. Ia o le ta ua mai loa ia i tātou le mea le na. Ia, ai o se tūlanga e tau na silsila i eile whai ngā mālo leipa ma te tae ma whai pula leipa wa o tātou ia. Ngau mai a mai Samoa e o fo i lava le Pasifika a o i whai ngā pānota. Ia tātou te le tu mama ina lava, tātou te o lava tātou te pānota e le whai ngā mālo le leipa. Ia, ala tātou o e tātala ia, langa o tala tā ua ia na tapena mai. E le sui le Radio Samoa i le laumua i Australia i Canberra. Le tamai ta i a Miriama ala la toa po male. Tala ba le Pasifika, mātunu ese o le lalulangi au fi ai Amerika, Hawaii, le atu Europa i a whapea fo i New Zealand ma le Pasifika ma Australia. Sai mai, i ale nana.
Tala Flava, malo le soifua o si mai whaafonga I telefou ana Radio Samoa. Ua whaongai leo I saina neti ma spray mo iniseti, whapefo I ma drones te te atua I namu o loo whea vea ia le siama, po le vairusi o le chikungunya le wa awhiai le whaita wafe o tangata. O ripatia mai le CNN o le whaamtaranga mai saina wa si le fitu wafe, wa awhiai le vairusi lea se ia o mai lava le asona nafi, e ma tele lava le tu I sautere ai o Foshan I saina le to tele I tangata awhia, tu sarea ma le se lau fitu suru kilomita mai Hong Kong. Whai mai le ripote, fōringa o se tūranga ese le mawalunga o le numero o tangata wa awhia le vairusi le nei o le chikungunya whaamawina I saina. O le vairusi e whea vea I le namu, ma ua ta ua o aunga au whiai le Faiva ma le tinga o so onga o le tino. O wa ia iata I lunga o televisia saina, le au whainga ruenga o lo spray no fuanga whaitele I a ai I whanga iniseti e whape fo I whale o ainga. Pairo fo o ti munga ma mafa ma le vevela wa tiri whaatetele ai le pepese le vairusi, ma ua whaingoa ai ma whaonga ma drones e sa idi ai no fuanga o lo whaapuna whana wainamu ia whaatama ia. Pairo fo leo e ono whaasalaina tangata e le whaamaina ma sa ese vai mai whafo o lato whale. O nisi whaasalanga e ono awhiai ma le tape ato la lato e le tise pe a whaawau pea ona leo sta ia whautuanga. Ona o lea vairusi wa tuina ai ma se lapta inga a Amerika I ona tangata ia whae tete pe a whai e whaimaranga I saina e mai se dei tūmalo o Guangdong. Sa whaingoa o ia nisi o se tinau pito I leanga I Australia, peitai, a tonu wa suia manato le to tele si tina e swafa ia Kathleen Forbeg, le ua o foi natu na ia le malo Australia le 2 miliona o le tau I o le teimi umi sa whaanofo sa rai le wharepuipui, luas furtausanga I le matau punao fiai. Sa whaamaunia morianga o Forbeg I le maririu o siana whanau e to o whae le rua afe me le tolu, e na toe whaasa o loto le rua afe rua tolu na ua iroa I ilo ironga, e ono fōringa na maririu tamaiti se tūranga na awhiai, lo la tau soifua manoloina o le genetic condition e pe ona whaingoa ai. E manato nisi roia o lea tina I rima sfutwaru tausanga e na te ono mawaina se tau I tupe tele e o I le se 4 miliona ma whaamawina I le tala whaasoropito Australia. Pei taifai mai lo ia Fallback e na o le 2 miliona na ofo ane le malo ma o se tūranga le tala whenga I tele. O whatanuina le presidente o Amerika Donald Trump le whaamawai o le whaalurunga o le Intel o Lip Bhutan lea o lo lipotia matua ia e whaapea e iei ona so o tanga masaina. O whaamataranga a Trump I le mata upu lea sa whaiei runga le upenga te whaelangi o le Truth Social mai se tusi le basa nei le whaatonu o le Intel o whaelo atua I nisi o senatoa nisi o lipoti na aria e au fiai tan maana inivesi I saina. O whaeroi ripoti ma le 9 News o shares at a company lea le Intel na tāpunia I le asararafi I le 3%. O le company lea le Intel o lo whaamawina ro na tau a whai I le valu se fuluono piliona tala Amerika. Whai mai au le avea tan ma CEO o le Intel, sa ngarua o le Officer City po le CEO o le Cadence Design Systems, ma o se sui whaavai foi o le Walden's Catalyst Ventures. Ma le Pasifika le Solomona wa whaeroa le pāremia o le Solomona Jeremiah Manele e lua se fultasi atunu na fōa I atu ia ni fōa I po donor countries e awhiai Amerika masaina o le a le wala audiaina I le whonutanga tele a le Pacific Island Forum. O le Solomona le paanga numero tasi a saina le Pasifika ma o la tau leo le atari mano le whonutanga le Pasifika ia se tema. E tolu atu motu Pasifika I eiso o tanga wha le malo ma Taiwan, ai le o saina, ma ua iei o rato popolenga e ono poloka ma iei le awa I ato sui iei le whonutanga. Na whaeroa le pāremia o Manele le pāremene le Solomona, ua whaia le whai ungana na kāpeneta le a lea au fia le paanga ia whaatara noa le Solomona I le whono ona o le tausanga rei, a wao le a whaatino ai se ilo I ronga I patino rava I atunu o le Pasifika. Pa mai a ia ua mai a whaeroa le whai unga I taitai se fulwalu le forum, ma ua sau noa sui mai le tua ngai le Solomona, o le whai unga o se awa noa ua matua I misia, mo atu moto le Pasifika e whaeroa I ai, manisi ono fōa I ane ni whesosoani mō lato atunu.
A mea veida New Zealand e wina Australia, Amerika ma New Zealand isi paanga o lo o awhia i paanga te tele le forum ai e le o awhia ai fo i Beijing ma Washington o se vaenga o le akulupu. O Minista o le vai whafo le forum o le a whairua i se whonutanga i fiti i le vai sa fou. Ma le tala muli, wa man malo le au soka Samoa ia Tahiti le ta'alonga mātaina na whaia ia pia, wa tolu wai ana man malo i le pulu ao lo tausini o ai le OFC lua whenua rima i le vaenga o tama i ta i lalu sifuru anu tausanga le mātua. Ta ua le reida New Zealand wa maua le avanoa le au lea tama i ta i le semi-finals i le ua malo i a fiti le asunga fua, ma sa iei se whaatua i ta'alonga o no winga lo wa le tau. Pa ilua le whaia onga le awa Juan Zhang Uria, wa sauni nei le au mo le semi-finals i le asunga fua, ma o ai o le ta'alonga le au Samoa tasi Tahiti e le ai. Tala ia le radio Samoa mo le nei fo iaso manuia tele le whai unga le vaiaso soifua. Whawhiwhianga mai a tala fiso, ai se I mo e ne loa a. Ia, ma lole, so fua maduia I le whawhonga le atunu, ai mai sea I la tau o le to a mau le avanoa. Malanga mai I New Zealand, ia, ma maua fo le au nanga a le siu whonga o Samoa, ia, ma le a tau o Savea se Yuli, I le aso whareile e tā walunga I hai ngā luenga, ia ma ngā ngaifo I Faiva le atunu. A ole I se e tātou I le sā wholau o le tamaitai o ati mai le tātou whaleta vale o le Henderson Cars. Fia whatalofa la le sunga ia Kopo Emmanuel. Whamai talofa sa vea le ia taua ia manuia le Paul Kalane. I'm watching you from South Park, Poland.
Wai po lani ia lele fato atale fitu le tai au. Oi talo fai balo ia kopo. Wa e laki aku se kenge po lani ia polo e fai fe au lai po e ngalua i le ngaluenga le tua. Ia po se ngaluenga fo i fa kon kalate. Ia po se skolosipi fo i ma se avanoa le lei. Fa lau tele ai le malmalama. Ia awani anga va o lo ia i lau sunga manuia lo no fai. I le nā tunu ia maletou a inga po lani. A se e malo ati talofa ati balo le soifua manuia. Ya, wale mo fo se ta filo inga le aso. Na fia le ta ua fa pena ia i au saina apolo no winga. Ngā lai ke mama fa le weekend. Ia, talofa lava balo le soifua manuia. Ia malo soifua sa vea ia langi mafu ia te oilo fa pena fa foina sa po kalami. Ia malo lava ngā lulue ia le fo wa fai u ia ngaluenga fo ia nei aso ia lo tu mau pele lo fo le tua ia te tato ia wale mau se taimo le tapo kalame ia fan nafi ona sa fe taui lava le taimo le tapo kalame ia mana ia tato a inga fo sa fai ala so sign up le so nafi pe o le tulanga na wale fa tau nu ina le tapo kalame ona sa fai lava se pisi. Ia o amere nai tua sa so ofisa o manuia mea uma i le malulu. Manuia mea uma. Le lei mea uma. Whaftai le tua o tātou au le fo i le asfareile. Le aso mulibuli o ngā luenga. Tā walunga. Iei Faiva le atunu. Ia au tā ua tā te koe spāfo kai au. Ka uele malulu. Ia le nā. Ia whawhia. Ia. Ia le lei. No wala watu le taimia nafia le ta ua sa iai ia le hawa noa le lei sa utou whiutanga iai ia masainia foi ia matawalunga iai talo sanga ma ave ta vale tangata o tala fifia le nā pēo whalongo iai. Ia sa o le sa vea ia o le asona nafi le sa whaapeona whaatumulia i le tato ofisa nei ia nei tato a inga foi sa whaapeona nga i mai apalaini ana te taavale. Ia mana ia tato a ina sa whapeona malanga mao me la loi i Wellington ma la loi i Christchurch. Ia o le peutulanga na sa le whatainu ina le tapo kalame o na sa whetau i lava ma le taimi sa whapeona whatino ina ia la to sign up. Ia o whapena fo i le aso nei. Ia lea o le a tale ono le taimi manawa. Ia au le lava e pisi lava ia le tato company. Ia o le mamalu lava la tinu o lo whapea. Ona bala au mai lungo tato telefoni. Ia malungo le tato Facebook. Ia o lo whatino ina le seminei. Ia alato apalai. Ia ai le itapuni ia le tato office le tulai ono. Ia o ana nei sa whai lava se pisere nei aso atoa. Mai lava le tae au. Se ia pa ia le nei tula le la manawa. Ia o lo pisi lava le tato office. Ia mo le o le malu fo le sunu o lo whapea ona suina mai tala sanga. Ia, malo, whaftai le ranga luenga lei, lono wingala o le weekend fifia lei mo nisio a inga fo le la ti e oe le malu lu. Ia la au e whakiki e le tina ma le whanau ma whapea. O tātou wā lea mai o le Henderson Cars. La le taimi e tapuni e tātou le whiawhinei? Ia o tātou e tapuni nei le tūlai ono. O le ono e tapuni e tātou, ia le soen nai minute, ia on tapuni fo i le tātou ofisa. Ia ai le whape e tu ua i le au nanga le tātou Henderson Cars. Ia o lo whaatino ina lava le tūlanga leo o le o nei tātou ofisa ia lo whape o nanga lulue lava. Se ia pa ia sa le tūlai suma tasina nei le pō. Ia o le ala o lea au nanga ona o le toa tele lava ona ia toa inga o lo whapea ona whatoa maua le se taimi o le toa tele fai whatoa mānawa ia o le talasanga mai pe mawhai ona maua se taimi e whai mea lato apalai i le taimi o le pō ia pe tūlanga lana o lea ua e fo se tō wha le pūlenga ia e mō nisi fo o le ofisa ia e ngalulu e se ia pa ia nā nei le i tūlai suma tasi ia e whai lava si toa tele o le malola sinu o lo whapeona maua le taimi le pō ia le whatoa mawhai ona apalai mai nia laso sa avali. Ia, malo whaftai ia a o le i
Ia te si vanga te upa ui te upa wai whamanatu pe le tunu ui le tūlanga fo le a whaile application al tangata lai mawal pen fiti pol pensiona whai ona sau tangata fo le full time so ni le application e whamalosi. Ia alu ale ngol ta vale la lo tangata. Ia sa'olele e tā ua le tūlanga lewa e tā ua savea o no le tōtele lava o lo whapena apalai mai o le benefiti. Ia mana ia tasa ta mama tina matua le pensione. Ia o le tōtele lava le maua ia whaamanuianga ia masa avale foi. Ia o na ia taso a inga ia whapea o na o la benefiti. Ia ele o whapea la na o tangasa o le full time. Le ai o le tōtele lava le whaamanuia ma maua ala so sa avale fo. Ia o na ia taso tangasa ia e whaapea o na benefiti. Ia mana ia taso ta mama tina matua le whaapea o na pensione. Ia o le whaitalia ia back credit. Ia po tangasa le leanga suafa. Ia o lo iai ia le mātou ia finance. O lo iai le mātou finance. E tio mo na ia taso tangasa ia whaapea o na leanga ingoa. So o aila o lo fia mana o mia se soani tūlanga lea. Ia awa e te popole ia su mai manga e mai ile tasa officer e whaata salinoa lam tā upu. Ia e maua suai fo e se soani ia mole sailingo so sa. Ia le ngasai lea o lea e whaalu lava le promotion i tasa ta avale ia e tolu. Ia o le maua i mea alo whatupe ta i lua whetala. Ia mole whaa whetala. Ia o tasa avale ia le whaapeo ina alu lava le seminei. Ia tasa avale ia le e whai i tasa promotion. Ia whaatase ima tasa avale lua whelua lima. Ia o se lopo se meo le fast fulu pe lima fulu ia le au wha ia ta avale ia le o le tuainga le XUV o le lua whelua lima lo whaapeo na alu whai lewa tōtelo o le malo le tunu o lo whaapeo na fia tasa avale lea. Ia o le manu lawa sa taimi savea ia te lo pauna o sapo kalame morenei aso. Ia tata tō whiloa e whitai au le sapo kalame maasani. Ia, malo whaptai mo le tali poti, ia mo le tali noanga fo i ma oe le tamaitai whai ma whonga tau moli fo i o le tātou pulenga. Ia, maise o le au whainga luenga le Henderson Cars. Tā whiloa i le asua tai au, numero le tā telefoni. Ia o le numero tā telefoni o le ovalu se lau. Titi tastasi. Ia pete susa o mai fo le maso address o tasi wa wha Kevin Stripe i papa toi. Ia pete i meli mai fo i lunga le maso Facebook page. Ia nai alu le Henderson Cars. Ia whasai lava sa vea mo le manoa. Ia manu ia tele la fiafi. Ia alo whaatu. Ia alo whaatu whaasoi fo. Ia manuia le fo iatu i a inga male saunga le mu. O le ua toi luas fulma le fitu minute o na tale o le itu la e ono e le tautua ale si ufonga o Samoa le radio Samoa sfulima i vatolu a moe au kelani ia male mana vai o ngā luenga ia manganga i fofo i Faiva o le atunu e le maitau watu i tala mai Samoa i le so therefore i la ua matua i pine ai la utala lea i le tōtele o tangata ia la tau te loto leanga ma wha leanga ia le poloketi o le tasi le miliona ta la na whatuina ele whatuotua i le tua Samoa o tasi o le vasili na whea sa au tau iai le fast full tau sanga o tua nai o whea na ia tupe ai le au mai la tupe ia pe o la au mai nei ia nawa tau ma whai ile tufa ngā tupe ma le whai ngā pepe e mafua la utala lea. Ona o le mea lea ua wha malo loa i nei. Ia le CEO po o le officer sili. O le maenga le nei o le itu malo. O ano ha maalua. O lo itu malo tonu ale nei. Ua utou sisile la i mea le wha alua i ni tupe. Whai mai ua whaifo le saililinga. Ua wha malo loa. Ua le au mea le ngol tangata. Le ofisa sili o le fono whaavai. O le tu malo lea. Le o lo iai ia ma ave ai ia fontoe
la wofo Pierre Meredith matai fono. O ia fo I leo le whaipule o le tumalo. Le tumalo lea o tau silsila iai. Se fulu ma le lua afe fa se lauta la. Tala I tua e le ofisa sili. Lo tua iai. E whaatau ailea. Whamai na lau malu ia na whaatau aile aisa ma fuala au whaasaina. A lale fia maua mai e sauni atu ma sola ua. Sina pa uta la. Uma le leile poloketi o le whātau sanga le nei. Le aise me tasi wo o atu I tua. Ila onu. Mau ele, mau ufanua, mau tangata. Mau tau sisila iei. Neo le mea fai mea whaapito. La le mea le watu lai mai. Luatua muritalo le atau savea, alu ilunga le ofisa o le minsta o pule nuu, masui o tamaitai, maanga fasotai, fai le pule nuu. Nei masisi o le minsta, fai le pule nuu. Na o maa ua malanga aia, malona o ofisa, bale o ofisa. Fai ma le sui o tamaitai. Ta ino inoe. Le ala le tala whamai le se tupe le ao ngā le mau atu le miliona. A o le ale tupe le ta alo ai nei outou. Tupe le poloketi o le tasi le miliona. Tau no mai e ai autou upu ia. Toi whaafo I atu autou upu ia te outou. Follow autou upu. Tu lau whaafonga mai le atunu. Eat your words. You've said all along, this is a useless, not worthy project. Le se tupe, le avatua se tupe, ana o le mea whaita tangata. Ia mana ia la lera ua matua mou teitai ai. Le avatua se tupe I tua I lolo. So la ua masauni atu. Danga o le mulitalo I salua fata. La foi to tele o ainga iai. O tau sila la I le tasi le afe valu se fulu. Tangata lola palota. A sola ua. Masauni atu. Alu uma I iai. Ia to mata. Leo ta to mata. Lau tau sawa. E fiua e tau mawhai atu. Ata le alo atu lava I Samoa. Malu sao I ofisa ma minista o lo o lato whaurulu I matanga luenga nei. E le whai se mea tangata nei. Ai sea. Alofa whaapito, whai mea whaapito. Ioe, e le o sao o na whai a lato whai unga. O ai e si ia o ai e whaasavali. Iane nā lai. Nā ua matua o iai pua ngā. Ai sea, o le afu o le tangata e o ona. Ioe, le afu o tangata e o ona. O lewa tele na whai mea nei e tangata nei. A whai atu e whai mai. O sola ua. Ia o tua maota o salua fata ma le anoa maa. Wānei, umal whamsinonga. Me whafonga mai le li whai pule. Whafonga mai ma le tātou nuu atoa ma le tu malo. Saure ungal whamsinonga malo mulitalo matanga lo matua. O whanua ma ele la. E le o se nuu. Po o se tua maota o salua fata ma le anoa maa. O le nuu ma vai mai le amatanga se I o ile ngata anga. E iai o na tapa au maona taulangi. Mama malu. E iai o na malai I pai lei. Mama lo pa upo e nofo ai mutalo. Yo tau se sila lai. Ma pai lei e a fio ai le tapu nuu o le tanga lo matua. Ia la o saule I ungal whamsinonga. Saule ungal whamsinonga lua tangata e pule I tua. Ele umala o so la ua. O le malai o le toto. Nā o tanga lo matua. Mamulitalo. Le tau talatu. Le ala uto e loatu lo mamulitalo le ataua. Fai malona pule du. Oi le pule du.
Ia le na. Na ua tu lai mai ai. Ia le to whaia whonga mua. E ave ma pulenu. Mea lava lea nā leo na whai atu. Sao, tu lai mai le tu mai tai o tau ili ili. Ia lea la ua umatu ai fwoi malesi fina unga sa whai. Ele ia mai le pulenu o salua fata. O lo unu o salua fata. Ele ia mai le pulenu o solaua. O lo unu. Ele fela fo ia le tofi o sola ua ma le pulenu o manunu. O manunu whaasino i ngāta i lufi ma le saufa i ngāta tonu ma le tu o le tapau. Tulou tapunu le afa ma maungatai. Oma. Wifi. E te nganga whakua uma ala e ua. Ma whinau mai lau. O tau se sila ien. O tula whono nei e tolu, po pili nei e tolu lena mai e tula epa malana min stale wal le sao mai, whaula sa. Nena vevesi e nei tātou, ma le teu te ungo le whawai, lea la ua whaasolo muri pili ia. Pili nā lena manua masaa ele toto. O whai unga wa lewa na ta oto, au tau sanga, ai toi la langa mai ea, e ala na langa mai, ina ia wha tau nuu mana o moa, tu ina naunga o tangata nei ina whaia le pae inga lona sifuma le fitu, a le pae inga lona sifuma le ono. Tu le pamalana vai. Ele alo le tala e vatu i luma, ele wha fonga mai e le tunu. Leanga o lea a fia o mai isi i tu malo mai isi a lalafanga. Nai tangi tu, leo to wawa i ei, lena vivesi ei nei foi, a whenga, le vi masale moa, le au waa matua nai. Tu lou tau langi, o i tu malo ma fioanga nei. Me ma fua mai le uri i. A le ale tala le fionga, i le alo li i, o le pelestene, o whaamisinonga whanua masuafa, le sa tele rapi vai. O le tulafono, it was ill-conceived and badly written. La uto e whai atu oi fwoi. Tulafono e mata ngā ma le māsiasi. Ai sea. Whamai a tau le upo le ill-conceived. O na tau la ia lea ua whaapipi i ai. Se whaapipoiponga se ulu ngā li i e vālea. E ai vālea. E vālea, ma leanga le mawhawholo te mālo tulou, e leanga fwoi. Ia le mawhawhau le tina. Whaipoipo ma whewsuai, mai le tina. Whanau mai le tulafono o le pepe, e wha vale valea fo. I will always say this because it is actually the true definition. And it is the simplest way to define such a law and a piece of legislation, ill-conceived and badly drafted. Wāneila. Se manu, o tele tangata whioti i le tulafono lea. E le i mawhauwhauina. E le i mawhauwhauina. E tula epa ma le hero pipi mai latou uma o le amasa le toto. I le tulafono lea. Wao ngā leo o toi tala no atu nei, whaafonga lele i ei Samoa. Ia e poto i lau palota. Na iloa ila ia lea tangata sa whai mea whaapito. Ma lātou whaia tu la whono nei, e le manuia ai Samoa uma. Ai nā o le toto ma saa le me tu lai mai ai. Lea la ua sila sila i ai le tu malo, talo whai le tu malo. Ano a maalua. Nā la sau whaalongolongo o e le whaipule. Le tupu mea ia i lalo lau te inga. A o oe, o le te whono, o le polo keti lea. $12,400 to be wasted. People's money, taxpayers' money,
The project, $1 billion, has gone to waste to use it on methamphetamine and cocaine and ice. Tama tautia. Aftangi si atu salu ia sola uamba. Masau ni atu isi na mea. Aya. Lea i mase mea tasi. Lei se pa ulapi e tasi na mau atu po se pa usene au se pa utala. Na. Lele ua mai ua faa lea mai le ea mamala malama i Samoa. Ai isi tu malo le mea le tasi. Sa pisa fa mai le ise. Fa fonga le le. Na e tu te o matau langi fa mai. O le tala la uli e tu ina atu i outou lima. Wai mena i loa ilma tua vai o outou polkiki. Outou wha ngā ina le upu i le upu. Ai le loa lai muli mai tua le mana ma le masau o le upu. Sau i tua le tu la whono le wha ngā ina o tupe. People have to be responsible and be accountable for this money. E leo se tu wanga tupe la le mea le nā. E whai e lo wivi. Mō mea, mō tangata lau tele manuia o tangata lau tele. Loutou se sila lai, tele mea o ngā ua whai. E o lava i whai pule o le chapipi. Wa lātou ala langa i le tāua. Whamai lai le ini tupe, e le vātua se tupe, e ale lua se lau wafena watu mua. E whai i whono i tu malo. Lama watu marisi whase lau mun tupo, e whai i tutongi. Na whape i o na tutongi tangata whainga luanga iwa se lau. Sa whainga luanga, e tu malo ma whono. Whawai e tu malo, e limas fulmaletasi. 900 new employees. Tēnā, malo lui kunua iu. Mea la nai loai, nana watu tupe. Awa watu le ua whai ei. Le ainga aisa isi a wali ia. Talo whai le tu malo, tu lou tau langi. O loo i tu malo, wa ie lua, tanga loa. Masang por tele fa pe foi le no foi tu ainga ya sa lua fata. Sul multalo i fatunga. Talo fai. Tangi mai nga utahi se tupe, ai fe mele se me ale ai e sa le si awuri ia. Dal sa o nabmia. A wai le toi pe lalo le mea lea. E pe pese ma te pese atu ai pe lava. Ala sa autou sila ana le lai le pāma o whanga mau. Mu atoa. Mau te lo fo i o matua lefia fia le sunga atu le epa malana vaenga. Male vava ai atu i le totoa la uli male vaenga, male o e la unga, ma avele upfolfola e winga. I le ana vatau. Matua whaatu mulia ese. Me la le u te iloa nei. Lau tau vava aifo i la iai. Ile matua i fuli mai e lango. Au le ile tu malo o le sa ve ma palemia le nava i tau. Le o file fale. And that tells you something. You know, that tells you something. Le wa lau manu ia mai. Lau manu ia mai. Le tutu whaatasi. Ma le lango tu sa lava. E iloa mamau atu lava. Awa ana whapeba natu ia fia me. E tuto tasi lana pāti. Se manu e whaatu tumu umua pūwhangota o i tu malo e lima sfuma le tasi. Aya. She only had 18. What is the intention right there? Whaalango i le pātia tu le epa, ma le HRPP manisi.
o sui tuto tasi o mai e whaalava ele whai numera o le 5 ma le tasi. So you see, ladies and gentlemen, you can see from afar the whole intention of why she didn't fill the whole 51 constituencies and seats for candidates. Somebody was hoping to gain from another political party to form and create a what? A coalition government. Ia wawai, ale o wawai tu nei lai, ai wa ese mai lai le fausia o se whainga malo, so fatasi. A o leo wala munu ia, ma o tiu tilo te fo. Ile tūlanga la mati o le saunga le muuma le pui pui ngai tau, na malu pui pui ai le sunga la uli al mali to walanga leo o whai nei o ia. Manifo tuli manu, mati la moli ma ai e tui ai le tua o le tangata. He has become a thorn on the backside of every hater, his enemies. Ma tau pule pule ai ina, i whai ale mele e tūlei, e leo se whawhita au leo. O tūlei e papa now has become his problem. Lauli has become a problem. Ma lau te lolele. Tau pule pule nga i e whai. Ina ia loka lauli se teimi wavi, pe loka le teimi o le wavi. O le afu. Ina i se teimi o le whainga panota. E le saul mel na. There is a test of defamation nae le i whaia. E le ai te soli tu la fono pe atilo tilo i ele mataupu. O le mataupu le ana sauno i ele auli. O le maliu o le tamaitai. Tustala. Professor. None of sitting here lava o fe o fai i ai nā mea. That's all. He never said that to implicate somebody like the Prime Minister, Madam Prime Minister of the caretaker government. He never said. Nā le siria o fe o fai ei. Ia ia suasuenga. Ia ai tātia ia ono le nā oi luma le whamsinonga. Ere au maia whapea ua tua ia ma wha maunia. Te tua inga ua saure whafonga o laudi. Ia punga loa matule e pala tau ia ilunga le. O le fua ma whaile tala. Ilunga le Samoa ma observe. Ma you should be arrested now. Wa tau na loka oe. Ma vaila i mea ia le ua whau mai tua. Yeah. Nau na whata oto tu whapena. Ei tangata lai, lātou te whautua ina. Ia le matanga luengo le leo mo lātou taitai. Tūma oti o tau, lau tau ngā luenga. Ia o tau whai ma le lofa matangai, i le tū la whono. E le te tau wai o na whaia se morianga, whaasanga i seistangata, ona ua pressure atu o tau, ma tū lei ma tau anau o tau. Tau te oe whaile mea leo. Io. Ao lau tala le whai atu nei awhia me ma lauri. Lau whionga tu mai tai pāra mia ma lau sunga tu lepa. Tu nei le lua mea le nai whai. O ni tau pulipulenga ma whawhaunga ia e misa ai le atunu ma le nofo le lei ai. A wā o le mea tupu mai. E si taua. Ta atia lea mea oi whaile whainga panota. Se i uma le whainga panota o a nisi mea tutupu mai tua le fo ele i la ua le unga le whaapsinonga. O le tua ina o la auli ma le to ono. Aua le i whau se tangata, a mai se te tai e rua le ua watu e nei. La ua ia tauna e leo solia fo se tu la fono. Tatia ese. Any conspiracy theory
that somebody is working on, let it rest. Alo lofo i le atunu ule nale. Da toi fai fo i si mea mata ngā e toi fau, e toi poloka mai ai. And then finally a lockdown that there is no national election. Why? Fefefe mapala a ai wala tu lo le bea le la tu lai mai. Wa mu a tole tunu. Ala utala le tele pole i se mu pole ale mea. Tala noi le amio tonu. Tala noi le lofo i le tunu. Ina ia awa nei whaolo ata wina langona o tangata. A ia o malefile mu e whaile la tau filfilinga. Tatia nei isi whauwhaunga manisi mea o tau pure e whai. O ta i nā e maua le loto ala lofa i le atunu. Mao lātou tūmalo, mao lātou ainga. Ma ta ngata ia na mā whau e whai i aile tufa ngā tupe ma whaamrianga. Talo whai. Ia. E wawa ia tu. I le sunga le pali tele. Tofilau Henry. Male i tūmalo vai singano. Leli pule o le company was silly on the mafana fana I loto manganga o Samoa. Nuu mafio anga mai tu malo e kalesia ma mafutanga. Ona al malanga al maliu ma le oti le usui o le fono ma le tu o le malo. Le pule le nao le linga Fusi and Sons. Le fale maliu le nao. Lauto usui le nao. Le sunga le pali tele Henry o vaisingano. E le asisi e le talitonu I a te au le tala le nā. Ese le nei te mali I malona au a inga, linga, Fusi and Sons. Le te punga mai ei le sunga le pali tele to filau le Henry vai o lona I tu malo le vaisingano. Oi lango. Oi lango a wā. O le tama e sau I le whātua I le tua Samoa o tas. E atili manui ai le tu malo. O mawhutianga ma le loi fonga pa ma le loi mata malingi. Wha mama a venga le nā I le tu malo. Ma Samoa atoa. O lana tautua le nā. O le mauta ma le fale wha sau. Pa au o ina wala au le atua. E usui ai le fono ma le tuua o le malo so se tasi. Ta ua ia. Whai mai ia le anavatau le sauno I le pali tele tofi lau Henry mo le tu malo vai singano. O le pule e lea o le linga Fusi and Sons funeral services. Mai le anavatau lea o le au tau whai tufa tupe ia. Where was the money 40 years ago? Whela whaalafi lea tupe lamina le au mai lumai le fast food tau sanga o tu le pamale chapipi. All of a sudden, money grows on trees. Money grows like beautiful flowers in front of your house. Ke ia umakule fast food kausanga ai kukupu mai loa. Ua fua mai la au I fafoi tupe. Toi sau malesi fasilio na navatau a le sunga le pali tele tofi lau Henry molo na I tumalo. Is giving out money sustainable? O le tufa ino tupe ele se mea leanga. Ai e mawhai o na whau au pea I le tausanga atoa ma le tausanga ele ai la o le se lau a aso mua o le pae inga lea le HRPP le VCDA la le sui whaurioli lea. The very first of 100 days. Ai whaatasi al tausanga na tufa lau lima se lau tā la. Na e molmanawa tua e la I lea. Wa au mai lunga le whainu mera te le, fule le wha peto se fulu le ainga, peto lua se fulu le ainga, pele,
Le ai se a inga whapena. E le vesi mapisa nei le tupelea. Because these families are individuals. They have their own mind, they have their own right. They choose their own course of living. Anyway, le tala le nā. Le watali tu blai ono, ulo yel whamumoe, ya, o le sui o nganga I whamonga nu meratasi, ma le au malanga, le komiti, malanga mai Samoa, I lo tātou I tu malo, nganga I whamonga nu meramumua, sa fotu, ya, whapea I le fio anga manase. Mai sa tuu e fio ai taito mo nalo. Whapea le ftelenga, I le tau a sa se ia pa ia. Ia finao whapea foi. Pau a mama ma wavatuna, le fale pou wha I sula mai. E fio ai sa oi wha. Le ati pou niu ma le wha sau ma sau ma lau. Ia e te nane le ftelenga I le li o le tū, o le matua na tongi. Se ia pa ia lalo kawa. E lala ta ia I so alo ma le whaalwhao sa maunga. Ia whapea foi le mamalu I le sa a inga sa pesta. Ai a le to whao le whanga o li. Pui pui. E luf mataulung niu. Ia, se ia pa ia ma sina fiafi, ma valepu. A fio ai le a inga o ma vaenga. A pea fo I saanga ese. Se I tau atu, I le malae o filongia e a fio ai. Sa maari e toama sa tupua fa pea fo I a inga e tolu. Le malu le whale tolu, a inga lua ma le whale tolu. Ya. Le tu malo a to le nao le matua o le vea. Le vea lau a folasa. O le sui wha o lioli le nā. O le tu malo nganga I whamonga nu mero momua. A fiofia na nei. Tātou ulu whao, ia ma tātou anga I atu. Awhio mai matala mai a au, wō mai masani, o lea I tu malo. Ma le motu tele I sa la whai, o le pule whawai, o pule ono. Iwa, lea kere kankai e le vesi ngai le pule. A lea uta whai atu. Manu lo tātou, wāno nofo o pule ono I sa la whai. Nanga o lewa watu foi pule. O le pule le nā. Ai a tātou tilo lo I le mena o mai I pule. E ona le te taula ia leo. Ona so ona. Oso pe o leo so popa. Ai ia mafau. Ioi. Mafau le lei iai. Le nā. Te aula matufunga nā ngai I la lo I si umu le lau pata fetalai o lio. Dale tala na whai e ulua mai le pule. Tēnā o whapena atu. O mai tātou olo wa apito tasi no ulua. O lea maave au lua pule. O maave le pule ia mali e toa. A whatu mali e toa mai nao. O mai nao. Ta oto le pule ia tui langi mnamlo ulu. Ai whau au le pule I sa le ula I vai tutu. Ki si sila la I so tanga. Tu funga ma le aula. O le auso. E ta oto ai I sa fotu la whai. Le malae I fui fatu. Ia ma vai tutu. Walu I le aula. Ai no fo I le tu funga ma tu oi mei. So, fatu au tilo tua lea. I le la unga le nana whai mai a. A se tasi o to o mai sa fotu la whai. Ona whono whomo whapela o tala, ta whewhe. Ta whewhe e le mana tu natu ma mawhau whau le lei. Tu lou tau langi. Wale lua mo na alo ma le tolima. Ma le launga e tausi, pui e o lua. Tu langi manamu lau. Ma le mamalu I upu I ate o sa fotu la whai. La tātou e tale pese lea. E uma malol pese lea wha umatu tai au lisi aso. E watu a toa I lava. E ale anu fale o le wha moe moe ona o le wha moe moe le nā.
o le tātou i tū malo. Luas fulta le ulufale, Manhattan in I Dominion Road. Ia ma whatalofa atu ai fo i le au malanga le komiti na malanga mai i le aso a nafi a wale wha moi le so, le tofa i a la vea li o a whatau malama auava, le tofa le li o le tū i a la vea Filippo, i a whapea fo i ngā ina, ia ma le talenga ia poniu mautou umalava le mamalu o le whai ngā malanga ia wale tātou suli ma le sui whaolioli le tofa ia la vea laulau a folasa Paulo Ioane la tātou ua tale peselea a le sunga ia Elvis of Samoa waite le talu. Talofa lava, ladies and gentlemen, I'd like to sing for you one of my favorites. I'd like to dedicate this song to my eternal companion, Emeline. Wise men say, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, there goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, there it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, but I can't help falling in love with you. But I can't help falling in love with you. So folk about to go for Elvis of Samoa le sunga ya waite le talu ya tawalunga tuai le tatou por kalambe ile nei foi a woli ono tutuangia le maalofia fia tuatu le lima fia tuatu le tau au ya wale fa moe nganga I fo monga numero tasi ya male tatou ainga fa tutua ile tua Samoa watasi ile nei a fiafi Manhattan pa fai te fia tau mafa se tau mafutanga mai Samoa fai ai pusi fai ai fe ya fa pena foi lei a mai moana ai ale lu au male palusani salandi le kamba o sa pasui ya le nama le fasi ufi mai ile motu tele sa la fai tu auto le pese le ato sa vea ya ole ata le pese le puni ala va e fa manuia tuai ele fa fonga ta puai ale atunu ya fe le ia, manuia tele nei o fiafi tātou wheloa I
ma pati le ava o le tādo ava i le asua tae au. Ia, rāni wha le tonu, rā fo i se tala ma se vei. Ia, wha mangalo le uauna wha fo i mai upo le atou se vea. Ia, e wha pena, ia suanga o upo whai o malo, au mai amatu. Ia tele le ia fiafi, tātou wheloa i le Manhattan, i le fiafi nei. Le atou se vea le rua i li i pesta ta male langi se yuri le nei muli talo. Alofa tele bo oe. Tumanuvao, Harrington Lavere, soifua. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you, say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me, no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like, oh, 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 oh. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. DJ. Baby, calm down. Baby, calm down. Baby, calm down, calm down.
leo pua Tele mana o isi tupe a ia tau I lo waa Tele mana o fo I se inu pe o se tau sani Ai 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 A emisia o se lea tue aluma I se waa A o le tafunga fiu a musai sai Olo tu mau pe yo mau foliha Wamisia le telewa o masia o tai pau Ale mafana fana e rosawa I tau sana Tu mau pele lolo Male mate no fio me uma io tarotu O uma fau fau mea orso it me o se honey Rosalina o na mawai ki le mai O rose sing Oh, ilo morena Leva le poto e mamau fo ilo aina Ua pepe molito e malu mai le po Rosa whawhetai o le apo I au malu Farosa to Aputi ai langona loa Fai mai le pia le taliutina No fo ita mama fau fau Ai se a ea se o le tu ina nau Fai mai si ai leo ti E ngalo ai tinga Tale la va no fo polonga Ine langona e o ona E uina poto o solo mona Nato ilalo I faro so songa Ole ni yola Wo faile mamala Miti e ani le tau lau Ele ongele vao I funga manomi maulu Lola au Fai mai nani viu le vai O sina Fo I itai lo ainga Tale la va No fo polonga I neila nona E o ona E uina poto O solo
yo le pia le tali utinga. No fo ita mama fufau. E se a era sole tu inga nau. Fai mai sivi ai le oti. E ngalo ai tinga. Salela tango fo polona. Ine langona e o ona. E huina poto o solo mona. Nato ilalo I faro so songa. Ole ni yola. O faile mamala. Imafutana. Engalo aile lofa. Engalo le lofa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
leka le tangata Ngā o Milanava Me whanau e ta alua Ma alona makiliona Malanga tupi moa pi Ma liwai si toe a ina Ai toe a ina o ngā o mi manai tama O tamanei ua whai awa Ia ruta maore pa Na lātou mana fofa atasi Ile se fulu o tausanga Ma lili uloa nai tama O repa wa toe malanga A o nai upunei a ruta ile alofa O le mea te alu i ai O te alu fo i ai O le mea te alu ai O te fia no fo ai Whai no nu mo No atua mo atua O le me te ati ai O te fia ati ai Naomi ua toe foki mai Pe tele e maua whai mai Pe le o Naomi le nei Oe wawao atu ia i ai Aua le taua ua Naomi A ia whai moa ua mara Ua o ona me ua whai e le ona le malo si uma Naya ule te mau aina Te alua i solo malo umimita A ua whaafo i mai e Eva O sau nei male mativa Aua le taua o Naomi Aua ua whaatinga ina O le tua e pule i mea na te foa ina O le mea te alu i ai O te alu fo i ai O le mea te fo ai O te fia no fo ai Whai no nu mo unu No atua mo atua O le me te ati ai O te fia ati ai O te fia ati ai O te fia ati Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa.
say to somebody, you will be alone. To lower I fear in my own lover iliva yepi uupu le muanga ngana se ilunga ete mo ilo fala be malulu te mo e mafana fana be ofea ole nei la lolangi te au mawai te mana tua lo atu no moni se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele atu e whai mo tofi Hawe Samoa Samoa elenga lotu oe o oyola upeni na tautele ole tomai na tu umutu mai ole bonga yolo uata mai o tufa afetai o autu manai awanga fa alo alo so o se tangata leo lo umita Beni na oil le Pacifica Lo fa avai ia tumau Lawanganu ia umau Ia fa avavau Samoa Ileva
Samoa tasilima ivatolu amo Radio Samoa. Tasilima tu. Amo.
sa e masipo au sa mo puto o mo mai mo mau a e malanga mai isa wa e fi fai so fal tal ma rom pio mai ili fa le pele ki sile malo kon na mu mu na tau tu ai no ya mo po a fio mai sau je mai was tu au ma ele ta tu wai la fa le pele ki sa sina ili ele fa ta pulai na ta lai so stai mi o ngani ilo to al ro fai so se isi sina tui ma o polo tu ma ro pele lo to a o ngona mai lo ne o tau sanga tu mele a vai lo to pa i mo lo to mal to wo wenga fai en fai no bisa soani atu ai a fio mai lo fali pele ke fata watu a fio mai sau je mai vas tu au ma ele ta tu wai la fali pele ki cha sina ili ele fata pulai na tala so stai mi o ngani so se isi kai sau ki mai vasku au ma ela yun lu ma wenga pa kai ile au la mola mai la ko mo ro fai no wenga fa kai sile ko e pising sile sa lo fu au le o pu mo la yu ele mo lo mo fu ma lo o ko ki poli o an no wenga pai ka ko ave o kai fa mo le ai fa ma on kon mai ku pe mo mo fu no e se va le pidiki mo yo ele je o la mo la ngi pes a o por ku sa sino ko e I feel mine. Sau je mai was tu au ma ele ta tu wai. La fale piliki, chasi na ili. Ele fata pulai na talai so stai mi. Ole ngani ilo to lo fai so se isi. I feel mine. Sau je mai was tu au ma ele ta tu wai. La fale piliki, chasi na ili. Ele fata pulai na talai so stai mi. To a rock way so easy. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. If it helps them feel safe, they can keep the light on all night long. Contact donates the energy to Power Women's Refuge and their safe houses nationwide to support the vital work they do in Aotearoa, New Zealand. Sunga o whenga whakao e lo ka wale whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā mag ma pa o ka wale. A ole me piko sili. E ngā le lua